Хочу обратиться к руководству Республики Северная Осетия-Алания. 100 азы размӕ Гуырдзыстон ирон адӕмы ныццагъта. Басыгътой нын нӕ хъӕутӕ, фӕмардтой ирӕтты лӕгӕй, зӕрондӕй ӕмӕ сывӕллонӕй, фӕкодтой тыхмитӕ нӕ сылгоймӕгтӕн. Кӕд ныл уый размӕ ӕмӕ уый фӕстӕ дӕр зиантӕ цыдис хъыгагӕн, уӕддӕр 1920 азы хъуыддаг хӕссы хицӕн ном – геноцид. Гуырдзыстоны фсад ӕппӕтӕй къаддӕр нымайгӕйӕ амардта ирон адӕмӕй 5000 адӕймаджы. 21 000 та хъизӕмӕрттӕгӕнгӕйӕ фӕсырдтой сӕ разӕй Цӕгатмӕ. Цӕгат Ирыстоны геноциды ӕвдисӕн у Ногиры хъӕу. Йӕ бындур ӕвӕрджытӕ сты Хуссарӕй тард чи рцыдысты, уыцы ирон адӕм. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ советон рӕстӕджыты нын бар нӕ уыдис ӕргомӕй дзурын нӕ геноцидыл. Ӕмӕ чи зоны, уый у фӕстаг Гуырдзыстоны ӕрбабырсты аххосӕгтӕн сӕ иу. Фыдӕлтӕй нын афтӕ баззадис, ӕмӕ зианӕн ӕмӕ дзуарӕн иу кад ис. Стӕй зиан ферох кӕнын ӕмӕ дзуар ферох кӕнын тӕригъӕд дӕр иу сты. Абон нӕ мур дӕр ницы хъыгдары мах, цӕмӕй ӕргомӕй дзурӕм геноцидыл. Ӕмӕ нӕ ахӕм уӕззау зиан рохуаты кӕй ис, уый хорз нӕу. Нӕ хистӕртӕ арӕх фӕдзурынц, ома, дам, ирон адӕм Цӕгатӕй Хуссармӕ иу сты. Ӕмӕ ууыл алчидӕр разы у, фӕлӕ мӕн бафӕрсын фӕнды, цӕй мидӕг ис нӕ иумӕйагдзинад? Кӕд ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны геноциды 100 азмӕ иу паддзахадон мадзал дӕр арӕзт нӕ уыдис. Раст цыма уӕвгӕ дӕр геноцид нӕ уыдис, афтӕ. Уый куыд уайы? Нӕ цинтӕ иу сты, нӕ зиантӕ та хицӕн. Афтӕмӕй Хуссар Ирыстонмӕ куы бакӕсӕм, уӕд се скъолаты райдайынц фӕндзӕм сентябрӕй сӕ куыст. Ам нӕхицӕн нӕ бон цы нӕу саразын, уый уым скодтой. Беслӕны сывӕллӕтты рухс ном агургӕйӕ ӕнустӕм. Мӕ ныхасы сӕр у рӕстдзинадыл ӕмӕ нӕ национ иудзинадыл. Абон геноцидыл куы нӕ дзурӕм, нӕ уӕззау зианты ном нӕхӕдӕг куы нӕ арӕм, уӕд иу адӕм мӕ иу наци никуы уыдзыстӕм, ӕрмӕстдӕр ныхӕстыл уыдзӕнис нӕ иумӕйагдзинад. Ӕмӕ уый фӕдыл курӕг дӕн, цӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы сӕрмагондӕй ӕрцӕуа хицӕнгонд бынат, кӕм ӕрцӕудзӕнис ӕвӕрд геноциды амӕттӕгтӕн цыртдзӕвӕн ӕмӕ кӕдӕм алы аз дӕр цӕудзыстӕм 20 июны. Нӕхӕдӕг нӕхицӕн кад куы нӕ кӕнӕм ӕмӕ нӕ зиантӕн дӕр кад куы нӕ кӕнӕм, уӕд иннӕты цӕсты дӕр кадджын никуы уыдзыстӕм уыцы ахасты. Абон дӕр ма ӕгады бынаты стӕм, мӕ зӕрдиагӕй курӕг дӕн, сраст кӕнӕм уыцы хъуыддаг. Мах, фӕсивӕд, нӕ бон куыд уа, цӕмӕй уыцы хъуыддаг сырӕза, уымӕн ӕххуыс кӕндзыстӕм, кӕд нын нӕ ныхасыл сразы уат, уӕд.